Vers la mar, din libla, l'esculandu grantumer, eu la vole sedi. Cumer, rinconociato de la terre, in foro de la crau, ne ses gaire par là. La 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 la. Au bord du Rhône, entre les peupliers et les saulées de la rive, dans une pauvre maisonnette rongée par l'eau, un vannier demeurait. Vincent dit à son père « Oh, puis en toute la ferme, ce qui m'agrée le plus, c'est la fille du mât. » Ils arrivent devant la porte du mât. Mireille était sur le seuil. Mireille était dans ses 15 ans. Le gai soleil l'avait éclose. 2 fossettes à fleurs de joue, tresse noire bouclée, des yeux de jet sur sa peau claire, et sauvage quelque peu. Maître Ramon, le maître de la ferme, le père de Mireille, les invita d'un geste de la main. Mireille était restée avec Vincent, et tous les deux parlaient ensemble. Leurs têtes se penchaient l'une vers l'autre comme la cabridelle des marais. Mireille demanda « Ah ça, Vincent, quand tu t'en vas, ça et là, raccommodant les paniers, tu dois en voir des châteaux, des lieux sauvages, des fêtes, des pardons. Nostro, sortengiamo mai de noste pigionier. » Et Vincent raconta pour Mireille la route, la chasse à la cantaride, le kermesse rouge des garrigues, la pêche aux sangsues, les courses de Nîmes. Mais surtout, il lui raconta les Saintes Maries. Mireille, assise sur la ramée, jusqu'à l'aube n'aurait pas fermé l'œil. Mireille crie « Hé, Vincent, passes bien vite, qu'est ?» Vincent se retourne vers le verger. Il découvre Mireille perchée dans le mûrier, et vers elle vole joyeux. L'épaule à la hanche, il ne vous manque rien. Vous êtes la beauté et le chant et la grâce. Des tout ciel ou amoureuse. Je t'aime, Vincent. Mais Vincent stupéfait. Quoi? Vous, amoureuse de moi? Ah, princesse que si jolie, vous ayez la langue si méchante. Ne me faites pas croire des choses qui, une fois là-dedans enfermées, seraient cause de ma mort. Mireille, de cette sorte, ne vous jouez pas de moi. Entre vous et moi, Mireille, il y a un labyrinthe. Du mât des Micocoules, vous êtes la reine. Moi, Vanier de Valabrègue, je ne suis qu'un vaurien, un batteur de campagne. Vaille, croire que je t'aime ne fait pas mourir. Et que m'importe à moi que mon bien-aimé soit baron ou Vanier pourvu qu'il me plaise. Tu es donc magicienne que tu mets le feu à mes pensées. Toutes crier. Qui? Oh, Mireille, Mireille est la merveille, Mireille est la plus belle, qui choisit pour galant Vincent le va-nu-pied. Tavin promena sur chacune son regard oblique. Maudite soyez-vous, Pécore, la roumecque puisse toutes vous stupéfier. Le bon Dieu passerait qu'elle s'en moquerait, les folles. De ce Vincent, il est beau de rire. Et savez-vous ce qui est en lui, si pauvre qu'il soit? Il passe, baigné de sueur froide. Mais voilà que soudain, dans l'immensité noire, une grande forme blanche se dresse droit devant Vincent, immobile de terreur, comme un quartier de pierre. La lavandière du Ventoux, la lavandière de malheur. Elle amasse autour d'elle les nuées errantes, et quand elle en a assez pour la lessive, les bras retroussés, avec fureur, elle en exprime en les tordant, et la verse et la flamme. Et sur la mer qui monte et mugit, tous les marins se recommandent à Notre-Dame. Mireille et Vincent ont la mort dans les eaux. Tavin leur dit « Tendez la main que je vous saisisse, et surtout prenez garde que ne s'échappe la couronne magique qui vous ceint le front. » Elle criait « sauterelle de mauvaise vie !» Et, chassant la horde impure avec son crible, dans l'obscurité, elle jetait des cercles, des figures, des raies lumineuses et couleurs de kermesse. Et ils déguerpissent de toutes parts.
et il descendait toujours dans les cavernes de la montagne. Aux imprudents qui se retournent, il fait luire le royaume de l'or, mais ils en perdent le bonheur.